La noche rompió en hierro y grito, y la lluvia golpeó como tambores sobre piedra. El aire olía a herrumbre y miedo, mientras un cuerpo cayó de rodillas entre charcos oscuros. Las antorchas vacilaron, y las sombras parecieron reírse del dolor humano. Punto sonido vi. Un juramento roto vibró entre cadenas y barro, y el silencio posterior pesó como un yelmo. Un cuervo alzó vuelo, y su ala cortó la luna como una navaja helada. El campo gemía con armaduras torcidas, y el cielo respondió con trueno. Un soldado murmuró, «No queda clemencia», y su voz se perdió bajo el viento. Otro dijo, «La sangre ya habló», y echó a andar con paso hueco. Una flecha, todavía vibrante, señaló un pecho que respiraba a medias. Las nubes se desgarraron, y una campana lejana marcó un destino que nadie entendía. La tierra tragó lágrimas y juramentos, y el agua arrastró los nombres. Un susurro vino de la noche está escrito, y la lluvia pareció asentir. El hierro mordió la piel, y la oscuridad cerró sus dientes. Todo lo vivo contuvo el aliento, esperando la sentencia. El alba no trajo consuelo, solo vergüenza pública en el patio encharcado. Íñigo fue llevado por 2 guardias, y su mirada no encontró refugio entre las caras. Un niño rió nervioso, y una madre le tapó la boca. Un pregonero dijo, «Escuchad la culpa», y el metal del clarín sonó vacío. Íñigo pensó en callar, pero la sangre le ardió como si una voz antigua lo empujara. Capitán Ordoño dijo, «Inclina la cabeza», y el hierro tocó su nuca. «Pintantamo, una besonía, mente entera hierro toana del punto al asinto». «Heu». Su nuca ponis en cámpara. Fray Tomás observó desde el pórtico, con los dedos en un rezo que dudaba en salir. Conde Ramiro sonrió sin mostrar dientes, y la lluvia lavó el gesto hasta volverlo máscara. Aldara apretó los puños cerca del barandal, y sus ojos buscaron una grieta donde cupiera la piedad. Íñigo dijo, «No robé pan ni nombre», y el murmullo cambió de forma. La campana dio una nota grave, y el barro devolvió un olor amargo. El pregonero alzó el pergamino, y el viento lo dobló como ala rota. El día amaneció, pero la vergüenza no se despejó. La villa respiró miedo cuando los cobradores cruzaron la plaza con botas limpias. Las manos se escondieron en delantales y los ojos midieron el precio del silencio. Un anciano dijo, «Hoy no, por Dios», y nadie respondió. Íñigo caminó escoltado, y oyó su nombre dicho con desprecio y con deseo de valor. Aldara pasó entre toldos, y su porte altivo protegió apenas su temblor. Fray Tomás susurró, «No hables hasta que oigas la campana», y el consejo le pesó en la lengua. Capitán Ordoño señaló un saco, y el pan de una viuda cambió de dueño sin discusión. Conde Ramiro observó desde el balcón, y sus dedos jugaron con el sello como quien acaricia un cuchillo. Martín sonrió demasiado pronto, y su mirada evitó la de Íñigo. Un perro aulló cuando el viento trajo olor a herrumbre. La plaza entera pareció inclinarse hacia la horca como una flor marchita. Íñigo dijo, «La deuda no es mía», y el silencio lo mordió. El salón del conde olía a aceite de lámpara y a piel curtida. Tapices con lobos rodeaban la mesa, y cada colmillo parecía brillar en la penumbra. Conde Ramiro dijo, «La ley es clara», y la frase se posó como trampa. Íñigo sostuvo la mirada, y sintió el peso de siglos que no sabía nombrar. Capitán Ordoño permaneció inmóvil, y su sombra cayó sobre el suelo como una espada. Fray Tomás dijo, «Hay misericordia en la verdad», y un sirviente rió por lo bajo. Aldara respiró hondo, y el corpiño crujió apenas como una señal de resistencia. Ramiro jugó con el sello, y cada giro dibujó un círculo de hierro entre la duda y la condena. Martín dijo, «Vi lo que vi», y su voz tembló como un hilo al borde de romperse. La lámpara siseó, y la llama mostró un rojo breve. Íñigo dijo, «No temo al dolor», y el eco trajo de vuelta la palabra destino sin dueño. La lluvia cesó al filo del crepúsculo, y un hilo de luz tocó la capilla vieja. Fray Tomás extendió un pergamino manchado, y la cera roja parecía sangre fresca. Dijo,
no es azar, y la frase tembló entre los bancos. Íñigo miró el sello, y sintió que una llave giraba en un cerrojo sin nombre. Aldara dijo, si es verdad, te matará o te alzará, y la sinceridad dolió como herida limpia. Capitán Ordoño pasó por la puerta, y dejó una sombra más larga de lo normal. Conde Ramiro, lejos, alzó una copa, y el vino se oscureció contra la luz de la galería. Martín escuchó tras el muro, y su respiración traicionó su miedo. Íñigo dijo, estoy harto de ser lo que dicen. Y la capilla respondió con un crujido de madera antigua. La campana de la torre dio una sola voz, y el papel susurró como si el lobo del sello respirara. La noche llegó sin lluvia, pero con filo. El patio vibró con burlas, y la vergüenza quedó tendida como un estandarte mojado. Íñigo sostuvo la cabeza y escuchó su nombre como una piedra. Un alguacil dijo, mirad al ladrón, y la palabra se clavó como clavo. Capitán Ordoño dijo, la ley no titubea, y el metal respondió con eco. Fray Tomás miró al cielo y susurró, toda carga busca su verdad. Aldara ocultó un gesto y pensó que el honor también sangra. Conde Ramiro sonrió con paciencia, como un lobo ante la cerca rota. Martín dijo, no puedo mentir, y apartó los ojos. Íñigo dijo, no acepto una culpa comprada, y la plaza contuvo el aire. Un trueno lejano prometió lluvia y juicio. La campana marcó la hora, y la multitud se plegó sobre sí como un mar cansado. El pregón se leyó en la escalinata, y cada sílaba cayó como moneda sucia. Íñigo recordó una cocina pobre y un juramento viejo. Fray Tomás dijo, la verdad exige valor, y apretó el rosario. Capitán Ordoño dijo, da un paso al frente, y el suelo pareció estrecharse. Aldara dijo, no lo humilles más, y su voz trajo una pausa. Conde Ramiro giró el sello con calma, midiendo la grieta en los corazones. Martín respiró hondo, y el miedo olió a cuero mojado. Íñigo dijo, si mi voz tiembla, que tiemble con razón, y el viento guardó silencio. Un anciano tosió, y la multitud imitó la tos para esconder la compasión. Las nubes bajaron, y la piedra recibió el peso de un destino sin firma. El mercado fingió normalidad, pero el miedo pesó sobre las balanzas. Íñigo caminó entre puestos y oyó cuchillos hablar en fundas. Un carnicero dijo, paga la tasa, y su delantal mentía con sonrisas. Capitán Ordoño observó sin pestañear, y las riendas de su voz tensaron la plaza. Aldara dijo, la ley se usa como látigo, y nadie se atrevió a asentir. Fray Tomás señaló la torre y dijo, escucha antes de ceder. Martín saludó con exceso, y su sonrisa tuvo filo. Conde Ramiro apareció en el balcón como una sombra con música propia. Íñigo dijo, no venderé mi vergüenza al precio de vuestro miedo. Un pájaro dejó caer una pluma y el aire se llenó de presagios. La tarde olió a hierro y a pan contado. El claustro ofreció sombra y rumores. Íñigo caminó bajo arcos viejos y la piedra guardó nombres. Fray Tomás dijo, la escritura no miente, pero quien la lee sí. Aldara dijo, si la verdad te reclama, yo no miraré a otro lado. Capitán Ordoño pasó sin detenerse, y su silencio fue sentencia suspendida. Martín dijo, podría ayudarte, y su mano tembló lejos de la luz. Conde Ramiro no estaba, pero su ausencia olió a estrategia. Íñigo dijo, no quiero piedad, quiero justicia, y el eco devolvió la frase más severa. Una fuente respiró en trinos breves, y el musgo brilló como herida curando. El sol rompió un instante y pintó un camino sobre la losa. La noche volvió sin trueno y con juicio. Íñigo fue llevado a la sala menor, donde las velas parecían testigos cansados. Capitán Ordoño dijo, responde sin adornos, y apoyó la mano en la mesa. Fray Tomás dijo, habla con verdad, y el aire se alivió un segundo. Conde Ramiro llegó tarde, y su entrada dobló la balanza invisible. Martín evitó la mirada, y su silencio firmó un pacto con nadie. Aldara dijo, si cae, caerá mirando de frente, y su voz sostuvo una puerta. Íñigo dijo, no negaré mi nombre aunque pese como cadena. La tinta esperó sobre el pergamino,
y el sello brilló como ojo de lobo. Un viento minúsculo movió una llama, y el destino respiró muy cerca, pan toca. La sala del banquete resonó con risas que eran cuchillos disfrazados. Íñigo permaneció de pie, con la mirada fija, mientras los nobles lo observaban como animal de feria. Conde Ramiro dijo: «Tu voz no vale más que el barro», y la frase se hundió en la piedra. Capitán Ordoño se mantuvo rígido, sin pestañear, como guardián de un muro cruel. Fray Tomás murmuró: «El barro guarda semillas», y alzó la vista con calma dolorosa. Aldara ocultó la indignación tras un gesto medido, pero sus manos temblaban como brasas. Martín dijo: «No quise ver, pero vi, y el aire se llenó de grietas». Íñigo dijo: «Si mi voz es barro, que germine en cenizas», y el eco devolvió la palabra con fuerza. Una copa cayó al suelo y el vino manchó como sangre. Los tapices ondearon con la brisa, como si los lobos de hilo sonrieran al destino. La iglesia olía a incienso y amenaza. El sacerdote alzó la mano y dijo: «El pecado camina contigo», y todos bajaron la cabeza menos Íñigo. Fray Tomás respondió: «La fe no es látigo», y su voz quebró la calma. Capitán Ordoño miró con desdén, como si la piedad fuese debilidad. Aldara dijo: «Dios no necesita verdugos», y su valentía encendió murmullos. Conde Ramiro, sentado en primera fila, sonrió con máscara de devoción. Martín, escondido entre columnas, escuchaba como ladrón de secretos. Íñigo dijo: «Si el cielo me condena, que me hable sin intermediarios», y el eco se mezcló con campanas distantes. Un niño lloró, y la madre lo abrazó como si abrazara toda la verdad. La sombra del altar se alargó hasta cubrirlos a todos. La taberna apestaba a cerveza rancia y secretos. Íñigo escuchó a un forastero hablar de revueltas y promesas de oro. El hombre dijo: «Las coronas caen cuando el pueblo tiene hambre». Aldara, disfrazada con capa, murmuró: «Las palabras pueden quemar más que fuego». Fray Tomás advirtió: «La lealtad que compra el dinero muere con la bolsa». Capitán Ordoño entró de repente, y su sola figura apagó las risas. Martín levantó la jarra con exagerada cordialidad, ocultando un temblor en la mirada. Conde Ramiro no estaba, pero su sombra parecía sentarse en cada rincón. Íñigo dijo: «Prefiero un enemigo abierto que un aliado con monedas ocultas». El suelo crujió, y todos parecieron esperar una daga en la oscuridad. El silencio se volvió tan espeso como el vino derramado. El murmullo en la plaza se convirtió en cuchillo. Los aldeanos se apartaban de Íñigo como si llevara peste, pero en algunos ojos brillaba rabia. Una mujer dijo: «Nuestros hijos mueren de hambre», y el lamento se alzó con fuerza. Aldara gritó: «El silencio nos ata más que las cadenas», y un joven asintió. Fray Tomás levantó el pergamino y dijo: «Está escrito que toda injusticia encuentra su fin». Capitán Ordoño ordenó: «Dispersaos», y su voz retumbó como trueno. Martín se escondió entre los carros, observando como espía. Conde Ramiro apareció en lo alto, y su figura recortada contra el cielo provocó silencio. Íñigo dijo: «No temo a vuestro miedo», y sus palabras encendieron la chispa. La multitud contuvo el aliento, y el aire olió a tormenta por venir. La noche trajo silencio roto, solo por pasos ocultos. Íñigo caminó bajo murallas húmedas, y cada sombra parecía conocer su nombre. Fray Tomás dijo: «No eres casualidad. Eres herencia». Aldara lo miró con mezcla de miedo y esperanza. Capitán Ordoño, a lo lejos, vigilaba como perro de hierro. Martín susurró en la penumbra: «El oro me quema en la mano», y se apartó con vergüenza. Conde Ramiro, desde la torre, observó como un dios sin misericordia. Íñigo dijo: «Si mi dolor tiene sentido, lo descubriré aunque sangre más». El viento golpeó las almenas, y un cuervo cruzó el cielo con graznido seco. Pontarías. La ciudad pareció contener un secreto demasiado grande para callar. Las campanas no sonaron, pero el corazón del mundo lo hizo en su lugar. La cámara oculta en la torre
reveló lo que nadie esperaba. Fray Tomás extendió un pergamino sellado y la cera roja brilló como herida fresca. Dijo: «Tu sangre no es de siervo, sino de reyes olvidados». Íñigo tembló, y la palabra rey le supo a cadena. Aldara exhaló un suspiro, entre miedo y esperanza. Capitán Ordoño frunció el ceño, comprendiendo que protegía algo más grande que un prisionero. «Martín», dijo, «no puede ser verdad», pero su voz quebrada delató certeza. Conde Ramiro irrumpió en la sala y declaró: «Ese linaje está maldito», mientras sus ojos ardían de rabia y temor. Íñigo dijo: «Prefiero mi miseria a vuestro trono podrido». La tormenta afuera golpeó los vitrales, y los lobos bordados en las paredes parecieron reír. La verdad había roto el suelo bajo sus pies. En la capilla arruinada, Fray Tomás confesó la verdad con voz rota. Dijo: «Te oculté, porque eras niño marcado por destino sangriento». Íñigo miró el altar, y sintió que cada grieta le señalaba. Aldara murmuró: «El secreto pesa más que una tumba», y apretó la mano de Íñigo. Capitán Ordoño permaneció en la puerta, vigilante, su lealtad tambaleando. Martín observaba con ojos de zorro, dudando entre lealtad y traición. Íñigo dijo: «Si mi sangre es maldición, lucharé contra ella». Fray Tomás respondió: «El destino no se lucha, se cumple». El eco convirtió esas palabras en sentencia. La vela del altar chisporroteó, y el humo dibujó un círculo en el aire. El silencio posterior dolió más que cualquier grito. En los establos, bajo olor a heno y hierro, Martín se quebró. Dijo: «El oro me ofreció su sombra, y no resistí». Íñigo lo miró con asco y compasión. Aldara dijo: «La traición es peor que la muerte», y su voz golpeó como látigo. Capitán Ordoño giró el rostro, ocultando una duda peligrosa. Conde Ramiro apareció entre caballos, y con sonrisa amarga dijo: «Un traidor es útil hasta que estorba». Martín retrocedió, temblando, sabiendo que su destino estaba sellado. Fray Tomás, desde la puerta, murmuró: «El miedo te convirtió en verdugo de ti mismo». No. Íñigo dijo: «Prefiero enemigos claros que amigos torcidos». La lluvia repiqueteó en los techos, y los cascos golpearon el suelo nerviosos. El aire olió a despedida. En la galería iluminada por luna, Aldara enfrentó la verdad. Dijo: «Tu nombre pesa más que mi linaje». Íñigo respondió: «Si me amas, amarás también mi maldición». Sus manos se tocaron, y el frío de la noche pareció arder. Capitán Ordoño, oculto tras columnas, observaba con gesto severo, debatiéndose entre deber y compasión. Fray Tomás dijo: «El amor puede sostener, pero no salvar», y bajó la vista. Martín escuchó desde el pasillo, mordiendo su culpa. Conde Ramiro, en lo alto, miraba con furia contenida. El viento entró como lobo, y las cortinas se agitaron como banderas de guerra. Íñigo dijo: «Mi destino no me pertenece solo», y su voz vibró en las piedras. La galería se convirtió en confesionario de hierro y ternura. La torre más alta guardó la confesión final. Íñigo miró el horizonte y dijo: «No es don, es condena». Fray Tomás respondió: «La sangre te ata, pero la voluntad te libera». Aldara puso la mano en su pecho, y su latido parecía guerra. Capitán Ordoño dijo: «La corona no salva, destruye», y su voz sonó como sentencia personal. Martín no habló, pero sus ojos húmedos confesaron todo. Conde Ramiro entró con paso seco y dijo: «Tu destino alimentará mi poder». Íñigo respondió: «Prefiero morir hombre que vivir como sombra de tu ambición». El viento desgarró las almenas y el trueno iluminó las caras. En ese instante, cada verdad pesó como espada. La maldición ya no era rumor, sino herencia sellada. El amanecer se tiñó de rojo antes de que sonara el primer cuerno. El campo tembló con cascos y acero, y el cielo olía a hierro quemado. Íñigo alzó la espada, y su mirada abrazó la certeza de que cada latido podía ser el último. Capitán Ordoño gritó órdenes, su voz firme como trueno de hierro. Aldara, entre filas, sostuvo un estandarte con manos temblorosas,
pero firmes. Fray Tomás dijo: el destino arde hoy, y sus palabras fueron plegaria y sentencia. Conde Ramiro, montado en su caballo negro, sonrió con rabia contenida. Martín, escondido en la retaguardia, se debatió entre huir o luchar. Íñigo dijo: que mi sangre hable si debo caer, y su voz cruzó la llanura como flecha. Los tambores golpearon, y el mundo se quebró en ruido de guerra. La villa ardió bajo el choque de espadas. Los gritos se mezclaron con el humo, y las madres abrazaban a los hijos entre ruinas. Íñigo avanzó, esquivando lanzas, y cada paso fue decisión entre vida y muerte. Aldara gritó: no retrocedas, y su voz cruzó el caos como faro. Capitán Ordoño cortaba enemigos sin piedad, la disciplina hecha carne. Fray Tomás bendijo a los caídos, lágrimas confundidas con lluvia. Conde Ramiro lanzó a sus hombres con furia, y su carcajada retumbó sobre la destrucción. Martín recogió una espada caída, temblando, con los ojos cargados de dudas. Íñigo dijo: no lucho por gloria, lucho por nombre, y clavó su acero en el barro. La plaza se convirtió en horno de sangre y humo. El barro devoró a los caídos, y la traición floreció entre gritos. Martín apuñaló por la espalda a un soldado aliado, y su rostro se contrajo de horror y codicia. Íñigo lo vio, y la herida fue más profunda que cualquier lanza. Aldara gritó: «¡Nos vendiste!», y su voz quebró el aire. Capitán Ordoño lo empujó con rabia, pero dudó en hundir la espada. Fray Tomás dijo: «El miedo lo condenó antes que el enemigo», y alzó la cruz como último refugio. Conde Ramiro, desde la colina, aplaudió con desprecio, gozando del caos. Íñigo dijo: «Tu cobardía nos mata», y su voz se mezcló con el rugido del combate. El sol se escondió tras humo espeso, y la batalla pareció juicio divino. El choque final se preparó en el patio del castillo, cubierto de cuerpos y ceniza. Íñigo respiró hondo, y sus ojos buscaron a Ramiro. Capitán Ordoño dijo: «Hoy mueren las mentiras», y levantó su espada con furia. Aldara, herida, sostuvo la mano de Íñigo y dijo: «No pierdas tu alma en la victoria». Fray Tomás murmuró: «Cada sangre es sacrificio», y sus palabras flotaron como humo. Martín cayó de rodillas, suplicando un perdón que nadie ofreció. Conde Ramiro bajó los escalones, espada en mano, sonrisa de cuervo. Íñigo dijo: «Tu reinado acaba aquí», y el viento arrastró la frase como sentencia. La luna emergió entre nubes, iluminando el suelo empapado. El combate final ya no era guerra, era destino. El patio rugió con acero y gritos. Íñigo y Conde Ramiro chocaron. Cada golpe fue un eco de odio acumulado. Ramiro dijo: «Tu sangre me pertenece», y lanzó una estocada feroz. Íñigo respondió: «Prefiero perderla antes que darte poder», y su espada desvió el golpe. Capitán Ordoño luchaba contra enemigos cercanos, pero su mirada vigilaba a ambos. Aldara gritó: «Acaba con él», y su voz ardió como llama desesperada. Fray Tomás, con lágrimas, dijo: «Toda victoria pide precio». Martín se desplomó, herido, el oro cayendo de su bolsa como confesión final. El duelo iluminó cada rincón con chispas, y la luna fue testigo silenciosa. Íñigo, con rugido, hundió la espada en el pecho del conde. El grito de Ramiro fue último canto de soberbia. El mundo tembló, y la sangre escribió su propia profecía. El cuerpo de Ramiro yacía en el barro, y su sangre se mezclaba con la lluvia que caía sin descanso. Íñigo miró la espada hundida y sintió que no había victoria, solo vacío. Capitán Ordoño dijo: «El tirano ha caído», pero su voz sonó hueca. Fray Tomás cerró los ojos y murmuró: «La justicia cobra su precio». Aldara, con el rostro marcado por lágrimas y ceniza, sostuvo la mano de Íñigo como si temiera perderlo también.
Martín agonizaba cerca, y entre gemidos dijo: «Perdón no merezco». El silencio se extendió por el patio, roto apenas por el crujir de las hogueras. Iñigo dijo: «No hay gloria en la sangre, solo cadenas rotas». La luna, velada por nubes, iluminó los restos de una guerra inútil. La noche entera olía a cenizas, a hierro y a destino cumplido. El amanecer encontró un reino quebrado. Las torres ennegrecidas se alzaban como huesos calcinados. Iñigo caminó entre las ruinas, cada paso resonando como lamento. Aldara dijo: «Ganaste la lucha, pero perdimos la casa», y su voz fue filo de tristeza. Fray Tomás recogió un libro chamuscado y dijo: «La memoria es todo lo que queda». Capitán Ordoño, con la armadura abollada, observó a los campesinos que recogían a sus muertos. Martín no estaba, y su ausencia pesaba como fantasma. Iñigo dijo: «Heredamos cenizas, no coronas». Los niños buscaban entre piedras juguetes de madera rotos, y sus risas parecían gritos disfrazados. El aire olía a humo húmedo y a lágrimas secas. El nuevo día no trajo esperanza, solo restos de lo que fue. El silencio de los sobrevivientes pesaba más que los gritos de la batalla. En la plaza, los aldeanos encendieron pequeñas hogueras para despedir a los suyos. Fray Tomás dijo: «Cada llama recuerda un nombre», y el humo ascendió como plegaria. Aldara entregó un pañuelo a una madre llorosa y murmuró: «No estás sola». Capitán Ordoño, con la espada envainada, se inclinó en señal de respeto frente a los cuerpos. Iñigo observó, y sintió que la victoria era tumba compartida. Martín apareció cojeando, vivo, pero su mirada rota no encontró consuelo. Dijo: «Soy sombra entre ustedes», y nadie respondió. Los niños se aferraron a las faldas de sus madres, y la esperanza parecía demasiado frágil para nombrarla. El fuego crepitó, y la ceniza cubrió la plaza como nieve negra. En la cámara vacía del castillo, el eco de las coronas rotas pesaba como espectro. Iñigo se sentó en la silla del trono, no como rey, sino como hombre cansado. Aldara dijo: «El poder no sana, solo divide», y su voz sonó firme. Fray Tomás apoyó un bastón y dijo: «El reino necesita verdad, no cetro». Capitán Ordoño permaneció a un lado, callado, con la mirada perdida en cicatrices invisibles. Martín, en un rincón, murmuró: «Yo elegí mal y ya no puedo volver». Iñigo dijo: «No quiero cetros ni coronas, quiero justicia». El viento se coló por vitrales rotos, moviendo polvo como si fueran almas errantes. La sala parecía un ataúd vestido de piedra. Cada palabra rebotó contra los muros como juramento roto. La tarde cayó con un silencio solemne. Iñigo salió a las murallas y miró el horizonte, donde las nubes ocultaban el sol. Dijo: «Todo lo ganado se pagó con demasiado». Aldara se acercó y puso su mano sobre la suya, y su contacto fue bálsamo en medio de ruinas. Fray Tomás dijo: «El sacrificio da fruto, aunque la tierra quede árida». Capitán Ordoño, con la armadura colgando, dijo: «No habrá paz si no recordamos». Martín, sentado en un peldaño, murmuró: «Mi redención no existe». El viento arrastró ceniza como si fueran hojas muertas. Iñigo dijo: «La historia no se escribe con gloria, sino con sangre». El sol se hundió, y la sombra cubrió la fortaleza vencida. La esperanza parecía distante, pero viva en la mirada de quienes resistieron. De quienes resistieron. La noche olía a hierro viejo cuando Iñigo subió a la muralla y miró el campo ennegrecido. Aldara dijo: «Nada nos devuelve lo perdido», y su voz se quebró como cristal. Fray Tomás respondió: «Lo perdido se honra con verdad». Capitán Ordoño aferró el pretil y murmuró: «El deber no termina con la guerra». Martín apartó la vista y el pasado le ardió como brasa. Iñigo dijo: «Juro ante Dios no alzar corona ni pedir gloria». El viento llevó el juramento y lo clavó en la piedra. Aldara apretó su mano y agregó: «Yo guardaré tu nombre cuando la memoria se canse». Fray Tomás alzó el rosario y dijo: «Que la sangre no mande más que la conciencia». La luna pareció inclinarse y el silencio selló el voto.
La muralla aceptó la promesa como si fuera mortaja. Al amanecer, el pueblo habló en susurros que parecían rezos. Una anciana dijo: Iñigo no quiso corona, y el murmullo se volvió hilo de leyenda. Aldara caminó entre mantas y heridas, y sus manos tejieron calma. Fray Tomás dijo: recordad los nombres sin odio, y su voz fue bálsamo. Capitán Ordoño ordenó limpiar la plaza y recogió una espada rota como si fuera promesa. Martín ofreció agua a un niño y dijo: no merezco perdón, y el niño bebió sin juicio. Iñigo observó desde la sombra, y su nombre rodó como campana apagada. Un herrero comentó: la sangre dijo verdad, y nadie lo contradijo. Las puertas del mercado crujieron, y la vida intentó alzarse torpemente. El día abrió los ojos con cautela. En el patio, la corona del conde reposó sobre un paño manchado. Iñigo dijo: no es peso para hombre libre, y apartó la mirada. Aldara susurró: que nadie la alce sin haber llorado, y cubrió el metal con tela limpia. Fray Tomás dijo: un reino se mide por sus viudas, y la frase quedó flotando. Capitán Ordoño inclinó la cabeza, como si saludara a los caídos. Martín se acercó al paño y no se atrevió a tocarlo. Un cuervo se posó en una almena y dejó caer una pluma oscura. Iñigo dijo: dejad la corona entre piedras hasta que no huela a miedo. El eco devolvió la orden con respeto. El viento abrió un pasaje de luz sobre el metal. Nadie sonrió, pero todos respiraron mejor. La profecía volvió como aliento antiguo en la capilla rota. Fray Tomás abrió el pergamino y dijo: escrito en sangre, cumplido en ceniza. Aldara respondió: no acepto un destino que niegue la vida. Iñigo tocó el sello, y el frío le subió por el brazo. Capitán Ordoño dijo: la ley debe nacer de lo que hemos visto. Martín, a la puerta, murmuró: si puedo reparar, será sirviendo en silencio. Iñigo dijo: que el futuro no repita nuestra noche. El viento agitó cera y polvo, y las velas inclinaron cabezas. Fray Tomás cerró el texto y añadió: la escritura ya no manda, guía canto. La piedra, por un instante, pareció más ligera que la memoria. El eco tuvo sabor a comienzo. Al caer la noche, los muros respiraron como bestia cansada. Iñigo caminó hasta la fosa común y clavó su espada en la tierra. Dijo: que esta hoja no vuelva a pedir sangre. Aldara apoyó la frente en su hombro y susurró: vive, aunque te duela. Fray Tomás respondió: el perdón es tarea diaria. Capitán Ordoño se quitó el guante y tocó el suelo, como quien saluda. Martín dejó una bolsa vacía y dijo: no tengo nada, y por fin descanso. La brisa movió los estandartes rotos, y el cielo abrió una estrella. Iñigo retiró la mano y dejó la espada clavada. El silencio escuchó y aceptó. Entonces pronunció una sola línea, limpia como filo: que mi nombre no pese más que mi palabra.